Selanjutnya saudara sekalian, mendengkur dengan keras. Jadi apa itu? Ngorok ya. Ngorok yang nyaring. Sampai ketika dia ngorok itu mengganggu teman kanan kirinya. Nah, itu gangguan juga saudara sekalian. Coba diruqyah seperti itu. Itu biasanya ada reaksi biasanya. Atau mimpi-mimpi seram dan mengerikan seperti tadi yang sudah disampaikan ya. Jadi kalau sobat MD sekalian punya teman, cuma punya sahabat, punya saudara yang tidurnya ngorok dan ngoroknya nyaring, maka coba ya sampaikan kepada beliau, coba ruqyah dirinya. Insyaallah nanti akan menghilangkan ya, atau minimal akan mengurangi dengkulnya itu. Tapi insyaallah bisa hilang itu insyaallah. Ruqyahlah dirinya.